ima ulau nujuk ni hela nami nang buru nami lastakas do diamuna akamang buru nami dinaso akadapotan dia kaulus pasu-pasui marhiteon dia kabonang na pinasahat muna raja na yang buru donon nami ma hata nang tangyang na asa ma diulos na gajang ulos turun rabu tuhamuna no pasatami saluhut na buru nami nang among buru nami asa urak ni nakka ma turak ni hotang tu dia betong hamu mangalak kasaluhut na mang buru nami nang naburu nami satong ma disiamu na rapotan pas samotan matutu raja nami musik baik kamu musik para musik nami takas dui dahami halujo muna yamang buru na buru diulaon ni hela nami buru nami apaletikyon tung masay dengan jalauli mardalan ulaon ni lasroha nami tutu hula-hula muna marga lubatobi disialan nila sidora nami na buru amang buru rodo hami pasahaton ulus na gajang ulus na hapal ulus sitorok rabu asa gajang matong umur, gajang barita gabi, gajang barita horas di hamu. Apa alma panggabahan? Jala torok maribu rumah kapinopar di hamuna salut. Iya matutu raja nami. Jadi tang yang nami matok tua mata di bata. Asa pinati hujur matu dolok ni topian. Tu dia to kamu salut namang boru nami, na boru nami mangalaka. Sa itu sima hamu dapotan pas saulian. Matutu. Asa saat ni columa saat matu bertian di 300 toho di rodang ni bulan. Upas hatay matong ulos na gajang sitorok rabon saat mamu leleng mangulu saat mamu tuparorasan tong mahamu di ramot ituan apa din nami na pasato nami maparbuin ni olong nami bay dama ma musik na ubar tu si horas jadi yang burung si kope gajang barita gabi gajang barita horas hafal nang panggabahan torok maribur nang akapinopar di hamuna matutu tang yang nami tok mata dewata sa pinatik hujur matu dolok ni topian sa itu dia to kamalut na mang buru nami na buru nami malaka sa itu sima hamu dapotan parsaulian matutu asa sasa ni solo masahat matu bertian di 300 toho di rodang ni bulan upas hatay matong ulos na gajang ulos na hafal si torok rabon saat mamut panggabian saat mamut parorasan tong mamu di ramot ituan ama ka nami naik pasato nayo parbuin nyolong nami bayad namang mahusik na ubar tu si lain kalau kamu nggak kursi sudah gaya bereja nami mau lihat mah disaluhu nata kapi boy mardala do dengan mulai sian nama muhai tuhuria saat mangulahon ada di siabat hota mau lihat mah di Tuhan dos rohata di pasu-pasu Tuhan saluhu na ulauta di hamu amang borunami na borunami saluhu dilaiku dong asahuta martetang kado hami dong asahuta munaon marsilao sa dohami tiap hari ate laiku horas malay jadi terlumobi ma di hamu rajani pamuron nami marga sinaga tu protokol suak songoni nak persinabung suak songoni manang di dongan sahuta tang yang nami songon ulo sodo gorne dohonon di tang yang nami sitorok rabu ulas na hafal ulos na gajang dina mangulahon ulo muna dina mangulahon akka saluhut lomoni rohani Tuhatta dapok ma akka pasu-pasu ni Tuhan gajang ma umur saha ma saluhutna nata parsita songon hatan na tua-tua ma dohonon nami ador haduka main na tugu-tugu ni horbo ador hati tugu-tugu ni lobu nang saur ma tua mahamu mengiring-iring pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono macam tu raja nami solo man sahat tu bortean sahat tu 300 di rodang di bulan
nung nga sahat be ulaw taon di pasu Tuhan. Saya sahat mahitaw tupan gabi at tupar horat. Saya tong madera moti Tuhan. Matuto. Musik namin ay pasa ulos mahami baik kamu mah musik na obat.